Pemirsa, masa pelunasan biaya perjalanan ibadah haji jamaah reguler 1445 Hijriah tahap pertama telah ditutup Jumat 23 Februari 2024. Ada sebanyak 3.749 jamaah haji Kalimantan Selatan yang telah melunasi biaya perjalanan ibadah haji. Posisi pelunasan jamaah haji di Kalimantan Selatan mencapai 92%, sehingga diharapkan sisa jamaah nang 8% dapat melakukan pelunasan di tahap kedua. Masa pelunasan biaya perjalanan ibadah haji jamaah reguler 1445 Hijriah tahap pertama telah ditutup Jumat 23 Februari 2024. Ada sebanyak 3.749 jamaah haji Kalimantan Selatan nang telah melunasi biaya perjalanan ibadah haji. Posisi pelunasan jamaah haji di Kalimantan Selatan mencapai 92%, demikian dipadahkan Kepala Kanwil Kemenag Kalimantan Selatan, Muhammad Tamrin. Menurut Muhammad Tamrin, berdasarkan keputusan Dirjen PHU nomor 137 tahun 2024, tahap kedua pelunasan biaya perjalanan ibadah haji akan kembali dibuka pada tanggal 13 Maret sampai dengan 26 Maret 2024 mendatang, sehingga diharapkan sisa jamaah nang 8% dapat melakukan pelunasan di tahap kedua agar kuota jamaah haji Kalimantan Selatan dapat terpenuhi. Muhammad Tamrin meminta kepada jajarannya di bidang wan seksi PHU Kemenag Kalimantan Selatan untuk dapat kembali mensosialisasikan wan mengawal tahap pelunasan di tahap kedua nanti. Pelunasan tahap kedua akan diperuntukkan bagi empat kategori, yaitu jamaah nang balum melakukan pelunasan biaya haji pada tahap pertama karena mengalami gagal sistem, pendamping jamaah haji lanjut usia, jamaah haji penggabungan suami istri wan anak kandung orang tua nang terpisah, serta pendamping jamaah haji penyandang disabilitas. Sebagaimana diketahui, total kuota jamaah haji Kalimantan Selatan tahun 1445 Hijriah 2024 Miladiah adalah 3.818 ditambah 253 adalah 4.071 orang jamaah haji. Sedangkan untuk biaya perjalanan ibadah haji untuk embarkasi Banjarmasin sebesar Rp56.471.105. Wan pelunasan biaya perjalanan ibadah haji untuk embarkasi Banjarmasin setelah dikurangi setoran awal sebesar Rp25 juta menjadi Rp31.471.105.